Ɖaseɖiɖi. Mama. Amen. Mi kpɔe be wova le beki dzi. Eƒe nene ya ye wotɔ beki lele o. Ƒo nuƒo sesẽ ɖe. Wò ŋutɔ abe ame bliboa, nɔvinye dodziwo nyi. Ɖo ame ke dzɔ ɖo yɔmea, dodziwo yɔnɛ. Ame ke dzɔ ɖe yomea, woyɔnɛ be dodzi. Ɛhɛ. Kpɔa mu dziwo si gbe le wodzi na sodzi gbetɔ nenea mu dziwo kaka gbe mu wova le katie nye gbe fifia. Akpe O, ma mi, do. mi, míaɖo to ɖoɖoe ne zi. Amen. Ne ŋutesesẽɖawoe le fi ma, woakpe ɖe mía ŋuti be woabe gbedodoɖa ŋgba kɔ yi dzi sugbɔ. Mhm. Ye wodzim Eye si mu gbe le leke tsi o. wodzi na. Mu yi kpɔ ve. O yi Ɖo kpɔ ve. ɛ, Ɛ, ɖo la. dzesi dzemenyi ka sɔ ya sama wɔn kpata ŋdzesi. Mama. Ne ke ŋva fie fifia. Mbe ɖe, mbe na ɖe, Nye ɖo mɔ tom, le ɖo le tom, ɖo tom. Ɖo tom mama, ɖo tom mama. Ɛ la, ɛ, nu ke ŋle bia wa ɖe, anɔ ɖo ŋuti nam sia, mama ŋgba bi dzi o lo. Mbe na ɖe, fifia, ke wova tɔ beki lelea ƒe nene ya o. Agblɔ be ƒe vea ŋutɔ beki lele. Eƒe vea. Dɔléle kae va va keŋ gbɔ wova tɔ beki lele o? Enua kpoe va ne nu kpoe tem. Enu tem. Ɛhɛ. Etem. Mle vɔ̃ be ne mva yi kɔdzi wo zẽ na ma ɖo edzɔ plusieurs fois le amewo dzi le Gabon mse. Wòle vɔ̃ be yeava ku. Eye wa. Ye wò mu yi o. Nye mu yi va zẽ o. Ɛhɛ. Kpɔa ŋsu lɔ nuwo le ɖoe kaka kpɔa eŋutɔ va wo kusi. Ɛhɛ. Ke wo kusi kpɔa ewɔ abi. Enua va wɔ abi. Va wɔ abi. Eye va xɔ Va yi nɔ afɔwo. camp pavie militaire le Tokoe. Ɛhɛ. Kakaka be wɔ vi ɖe mu wɔ wetri ɖeka. Ŋdzo gbɔ va. Wɔ ɣleti ɖeka gbɔ. Ŋdzo wɔ wetri ɖeka. Wona mu amewo wova le wɔ sɔe na le axome kakaka mi tuna fɛ. Wova wɔna sɔe na le axome mi tuna fɛ. Fifia keŋ gbɔ wova tɔ beki dzi zɔzɔa ƒe ve ya. Ke beki lu ya fifia ƒe ve ya. Ƒe ve ya. Ƒe ve ya. Mama ke. Nanyi leke kpɔa nua kpe to. Afɔ ɖeka dzi nɔ. Dzi nam. Kpa ye wo ŋgba te le zɔn. Zɔn. Ne me ma zɔn leke anyi ne ma dze anyi. Ok. Ye wo lele bekia nene wo yi kɔdzi vɔ wo ŋkpɔ dɔ yɔ. Wo ŋkpɔ dɔ yɔ. Ke ye mi va do gbe ɖa zã mea leke wo wɔ kaka nya be yi kpɔ dɔ yɔ? Ɖo ke mi va fie fi ɖa gbea. Ɛn. Le mu mla anyi zã me ŋse na veve ɖo. Ɛn. Alo ŋgba nu pansement be atike wɔn wa mu nona veve se ɔgbe alɔn ma dɔa. Ɛn. Mu da lɔn. O da lɔn. So fi ɖa gbea. So fi ɖa gbea. O da lɔn. Esɔ ma va. O ŋgba nu atike o. O ŋgba o ŋgba o ŋgba nu atike o vɔa o da lɔn. Nunu le ma nu na ɖoa nye nu zetɔn. Ok. Ze ɖeka kpo mu nu. Vɔ o da lɔn. Mu da lɔn. Veve seseawo tso. Veve sesea leke o. Ok. Ke ŋgba o va va wetrɔ ya. Ke mi va le do gbe ɖa wetrɔ ya fifia leke o kaka nya be kpɔ dɔ. Ɛɛ ɖo le ne mu na anyi didia afɔ gɔme wo kuna nuwo wɔna mu si nye te si na te kaba leke wa. Mu si te blem vi ɖe nene. O tsi te. Fifia ne o mle beki o tsã o la teŋ zɔn. Le Mawu be asi me le le alo ŋutɔ nɔvinye do dzi be asi me. Enɔ en dada nye wa la enɔ nye vevie la ebe ye nɔvi ke kplɔ ye ɖoa be woyɔna be do dzi la. Ye ŋutia ye dzim kakakakaka. Ye Mudziwo kudo tɔshi sodzi gbetɔ ye. O dzim ku tɔshie. Wobe o ne yi fie. Wobe Benin ŋu yi Benin. O va ke wobe ma va ŋle wɔ dɔ le Benin. Benin mu yi Benin. Wobe o ne va som le funu. Funu. O va tsã o ŋte kpɔ mo. Kaka Gabon sɔ aƒo nuwo kpata sɔ ɖo ɖam le. Fifia eye ŋva le kɔwo me fifi wo ŋutɔ kpo gã wo lea. Mu le gɔ ɖeke be mɔa dzi fie kpum le. Fifia ye ŋva le kɔwo me fifi. Eye ŋva le katia. Ɛɛ egbe nye nukunua ye. Ɛɛ egbe nye nukunua. Egbe nye nukunua. Ame kewo yɔna be numɔvi do dzia. Ɛɛ. Ke me mu kpɔe gbea. Amen. Mu se ne be nyikɔ yia. Ɛɛ. Ame kewo yɔna be numɔvi sika. Ɛɛ. Le kpo me se ya nye ŋkpɔ kpɔe gbe ɖo. Ɛɛ. Mu kpɔ vis-à-vis. Amen. Na ma si. Amen. Mɔ ne gba yrɔ to. Amen. Osia. Mu se nyikɔ le kaka Amerika mɔ sɔ na po nuwo ɖo ɖam vɔa. Amerikatɔwoe yɔ ye yɔ na wò asɔ nuwo ɖo ɖa o. Kaka dze Gabɔntɔwo. Vɔ zã ya mea, wokpɔm kaka wòna wò asi ato nɔ be yena masi loo. Magblẽ, magblẽ. Be gbea ye be dzidzie me loo. Etsi ɖe Miƒo asi kpe na Yesu ɖe Alors mama acclame ta. très fort le Seigneur pour la vie de la maman. Alléluia. Mama, Amen. yi ŋkɔ vi ɖe. Alors la maman dit que tout a commencé il y a pratiquement plus de 2 ans. Il y a pratiquement plus de 2 ans, tout a commencé par un abcès qu'elle avait eu au pied et elle avait peur d'aller à l'hôpital pour l'incision de cet abcès. Mais finalement, l'abcès a pué et après le pus, le lieu s'est transformé en plaie où il a été hospitalisé à cause de cette plaie-là. Après un mois d'hospitalisation, il est revenu à la maison et a continué donc les pansements. Mais il faut dire que depuis 2 ans, elle a commencé par utiliser cette béquille-là. Il faut dire depuis très longtemps, il a cherché à rencontrer, ou elle a cherché à rencontrer l'homme de Dieu, mais ça n'a pas marché. Entre-temps, elle était à Kobe, ça n'a pas marché. Elle a suivi l'homme de Dieu jusqu'à un réveil à Cotonou pour pouvoir le rencontrer, mais ça n'a pas marché. Et finalement, elle a appris que ce soir, l'homme de Dieu sera ici pour le programme. Et depuis le vendredi, elle était là. Et elle dit que depuis le vendredi, elle a constaté que la façon dont les douleurs persistaient avant qu'elle ne vienne, les douleurs ont commencé par diminuer. Mais spécialement ce soir, elle a constaté que les douleurs ont totalement disparu. Celle qui ne pouvait pas marcher sans béquille, elle a commencé par marcher à béquille. Le Seigneur l'a fait grâce de rencontrer l'homme de Dieu, Paul Dodji, mon vieux, aujourd'hui face à face et de pouvoir même le serrer la main. Acclame très fort le Seigneur pour la vie de la maman. Papa me do gbe ɖa ɖe mama ta. Père, je prie pour cette maman. Eƒe 5 ye nua tɔ dzi o keŋgbe eƒe 2 ye wova dze. Tout a commencé depuis 5 ans et c'est depuis 2 ans qu'elle a commencé par marcher avec qui. Me do gbe ɖa ɖe mama ta. Père, je prie pour cette maman. Me nya kplibɔ kplibɔ. Je chasse la paralysie de sa vie. Abi makumaku. Les plaies incurables. Abia ne ku. Que ces plaies se cicatrisent. Mama ne trɔ nɔ agbe. Et que la maman vive à nouveau. Kple ŋusẽ yeye. Et qu'elle ait la vigueur dans son corps. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Mama me ɖe kuku zɔ yi fi ma ma Maman, s'il te plaît, marche un peu par Zɔ ici, nous allons voir. Zɔ yi. Hallelujah. Ne trɔ va, mama trɔ va, trɔ va gbɔnye. Va awo la edzi le dzɔ kaka ele da akpe na ame sia ame la. Ƒo asi kpe na Yesu la, ƒo asi kpe Acclame, na Yesu. Acclame Jésus pour la vie de la maman. Yo, bye bye.